Loj dhau tau ib ntug loj no. Noj lub plawv los? Cov peb noj lub plawv los? Noj, phua ntau zog ntxiv. Koj phua, koj tsum phua sab pem sab nrad, sab pem no tas koj phua sab nraum no ces koj mam tev yog tawv tij laib. Tus ntxhua no mas koj tsum li li no, no mas los tig ob sab no. Nej tsuv ntsuag, los thaij nej tsuv ntsuag. Cov no kuv, cov no nkaj mus las tau mas cov nkaj ci na, cov nkaj ci no las tau, muab ib phiab los las na. Koj tsis muaj tso pem ces koj los tes cov kaus tsuab no kuv mam tev cov ntsuag no tau. Mas tus tsuav ntsuag. Ntsuag iab me os. Ntsuag iab. Nyuaj ho, rau koj mas kuv twb yog txhaj txhaj no mas kuv poj niam ua xwb. Ntxim qab tiag, tawv, tshais ib daig daig daig. Loj loj. Tsuav ntsuag na. Tsuav tiag tiag. Tsuav ntsuag na tam sim na. Tsuav ntsuag no thiaj tsuav ntsuag. Maj tsuav, maj tsuav ntsuag li tag. Cov kiv roj no yus hlais tawg tas li os. Tseem muaj ib hnub 300 ne, npawg Vaj tsis tau dab tsi os. Npawg Vaj lub lab ntawd yeej ok mas. Ok kiag mas nyob tau, yeej txaus no, muab rau lub zos noj tuaj noj ces ok kiag. Tsuav ntsuag. Lub paj kib, qaib uas, qwj hauv tsaw. Yuav los npaj, yeej neb npaj thiab ces ua neb tsaug ntau ntau na, ua neb tsaug ntau ntau, tsis muaj dab tsi li. Zoo siab na, zoo siab tias muaj neb nyob no thiab peb los tsawg zaus los yeej los pom neb thiab los tsawg zaus los yeej muaj neb nyob no peb thiaj li tso siab los thiab peb thiaj los yam dab tsi peb los txog los peb thiaj tau noj raws li lub siab xav thiab ua neb tsaug ntau ntau na. Ua li hais nej cov yau cov me nyuam sawv daws nej los maj npaj rau wb noj los nej rov qab mus tim ub nej khwv kom tau ntau tshaj no xwb mas. Ua tsaug. Tsis ntev ces nej rov qab los peb rov qab mam noj dua. Ua li ces noj xwb mas. Tsis noj ntej, tsis noj ntej. Li ntawd. Tsis noj ntej, ib tus siab plawv. Nej txhob noj kom tas. Kuv xav tias swb cov ntsuag no tiag tus tas tseeb lus, kuv ces Tsuav ib tug ntses.